Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ing mơi mơđung đĭ kơ tơlơi yăl dlê ruă rơwe kơ bruă tơlơi arăng tlaih čun Yuan pia phân tích. Hung gao kơ bruă ñu ruă rơwe kơ tơlơi phiăn kơ bruă lŏn čar mơ̆ng anai pơ anăp. Laih anŭn tui hung gao lĕ ñu lĕ hiư̆m pă ñu pơhiăp, tơlơi ñu pơhiăp lĕ ñu lĕ kâo ƀu djơ̆ ngă pơnư̆ ôh, laih tơ kâo ngă kơdrông. Đe lĕ kơban. Mục đích tui ñu lĕ không xây cầu, nhưng mà không xây tường, nhưng mà tui xây cầu. Anŭn tơlơi ta tlaih čun tơlơi pơhiăp hung gao anai hiư̆m pă ta ƀuh, anŭn kâo hmâo sa video. Brơi ƀing dŏ čar tač rơngiao, ƀing kơpul ñu iâu chuyên gia phân tích hung gao kơ tơlơi yăl dlê chiến lược kơ bruă chính trị với kinh tế anai. Anŭn lu mơnuih dŏ thắc mắc, tơlơi dŏ đing, Jrai lĕ Yuan pia thắc mắc anai, kơ tơlơi hung gao hiư̆m pă chiến lược kơ ñu ngă. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi hơdră cộng sản anai ñu dưi huĭ người Việt với người Việt. Hiư̆m ƀơi kơ tơlơi thành công, ƀôdah tơlơi ƀu hmâo thành công. Anŭn anai thành công lĕ jing iâu ta ƀuh laih. Hlâo adih ñu thất bại laih kơ đảng Cộng hòa. Anai dơ̆ng jing tal dua. Yua dah hmư̆ tal dua anai hiư̆m pă, Mỹ lĕ ñu ƀuăn anai. Tơl ta ƀuh ñu iâu Mỹ sẽ trở lại Việt Nam lần hai kơ tơlơi chiến tranh. Samơ̆ anai ñu ƀu hmâo nao tơlơi chiến tranh ôh, ñu nao bằng chiến lược kinh tế về thị trường. Pơ tui hung gao, hung gao anai hiăp ƀai, tơlơi hung gao ñu pơhiăp lĕ, ñu lĕ kâo không phải xây cầu, không phải xây đường, xây tường, nhưng mà xây cầu. Anŭn lu mơnuih người người năm yơh kơ tơlơi dŏ đing pơñen kơ bruă hung gao pơhiăp đe. Yua hơget ñu lĕ kâo ƀu hmâo pơđĭ pơnư̆ ôh, laih dơ̆ng kâo kra kơban. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơ̆ bơni ayŏng adơi ƀôn sang anai kâo ruai hung gao tal dua. Kơ brơi tlaih čun mơ̆ng ƀôn sang ta thâo ta kơsem lăng bit kơ bruă rup video ƀơi lŏn anai. Ñu tlaih čun kơ bruă ñu iâu kơ tơlơi tơña kơ ană ƀôn sang dŏ đing tơlơi hơdră anai. Bơni ƀing ayŏng adơi plơi pla, brơi sem lăng anai. Thì chúng ta đến hẹn lại lên, đó là chúng ta sẽ gặp anh Ngô Lão Gia, anh Ngô Kỷ, là một cái người không thể thiếu, có một cái tiếng nói rất là đặc biệt ở trên mạng xã hội ngày hôm nay. Anh cũng là một nhà đấu tranh của cộng đồng Việt Nam tại hải ngoại. Mời anh chia sẻ, xin chào khán giả, mời anh. Vâng, Ngô Kỷ, chào anh Edison Nguyễn, chào các bạn đang theo dõi chương trình Edison, rất là vui trở lại Việt Nam hôm nay. Dạ. Thì hôm nay anh em chúng tôi sẽ bàn luận về ba cái đề tài để chúng tôi nói trước, để các bạn nào thích cái đề tài nào thì vào xem, hoặc là thích hết cả ba thì vào xem cả ba, để tránh trường hợp các bạn live chat vào bảo là "Ô, sao nói đề tài A, đề tài B?" thì nó rất khó chúng tôi. Đề tài thứ nhất là tôi nói về cái cuộc biểu tình ngày hôm nay của cái nhóm cộng đồng, trong đó đặc biệt là cô Vân Kim đứng ra thấy là có vẻ như cô không tuyên bố, nhưng mà có vẻ là cô đứng ra đứng đầu cái nhóm biểu tình đó. Nội dung biểu tình là cái gì? Và cái phần thứ hai đó là phần chúng tôi nói về ông Hùng Cao, Thứ trưởng Hùng Cao trong cái chuyến đi Mỹ tháp tùng, đi cùng với lại Bộ trưởng Bộ Chiến tranh Hoa Kỳ. Thì khoảng 6 giờ 30 thì anh Uy Nguyễn của Tổng đốc Teletron sẽ gọi vào để mà chia sẻ một số cái thông tin mà trong chuyến đi vừa qua có anh Uy Nguyễn đi cùng. Thì khoảng 6 giờ 30 thì anh mới có cái thời gian để gọi vào. Và phần cuối cùng thì chúng tôi sẽ nói về bà Tiền Nổ liên quan đến chuyến đi Mỹ của bà ta và anh Ngô Kỷ có những phản ứng gì đối với lại bà Tiền Nổ. Và thực tế mà nói thì anh Kỷ ban đầu anh không mặn mà với cái bà Tiền Nổ này đâu. Anh không bao giờ muốn dây vào bà này. Nhưng mà không ngờ là về sau này thì càng lúc thì bây giờ bà trở thành người tình trong mộng của anh Kỷ rồi. Ngày nào bà cũng mang ra bà chửi hết. Trong đó có cả tôi, có cả Nguyễn Vũ, vân vân. Thì bây giờ mình nói cái đề tài đầu tiên là ngày hôm nay về biểu tình thì xúc phạm cơ quan và do đó ổ ra cô giống như chống biểu tình này. Để đi ngược lại. Cô mới là bảo vệ cơ quan chính đáng, chính danh. Còn Pháp Bùi và bè lũ và tập đoàn mà ra biểu tình đó là coi như mị dân, lừa đảo hay là lợi dụng cơ quan. Thì từ đó, sau đó thì 2 tuần sau, hai lần sau chứ không phải, thì tuần trước và Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi lu mơnuih hải ngoại dŏ čar tač rơngiao dih kơ tơlơi rŭng laih dŏ đing kơ tơlơi ur krao kơ bruă hơdră, ñu yua hông krao. Không nói về xây cầu, không xây tường. Ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai yua lu mơnuih mơ̆ kơ tơlơi hơdră tui ta ƀuh ră anai kơnơ̆ng hơdră hông krao, hăng hơdră tổng thống Donald Trump yơh, kơ tơlơi pơtrŭn hơdră ñu. Pơ mơnuih mơkŏn ñu thâo mơ̆. Tơlơi ñu dŏ đing yơh, ñu rŭng. Yua hơget tơlơi pơhiăp hông krao mơsat, hiăp mơsĕ anŭn. Ñu lĕ ƀu hmâo kra pơnư̆ ôh, ƀu hmâo dah sang, ƀu hmâo ngă pơnăng ôh. Lĕ ngă tơkai ñan đôč Yuan yua, Jrai ta lĕ anŭn, ngă tơkai ñan đôč Yuan yua xây cầu. Pơ ta ƀuh lĕ pơnư̆ yơh thâo mơgang lŏn čar anai yơh. Tơdah ta lĕ sang anŏ ta hmâo pơnăng. Anai ñu lĕ không xây tường, nhưng mà xây cầu. Ih ƀuh. Ñu anŭn anai dŏ arăng mơ̆ng chuyên gia, arăng dŏ phân tích kơ tơlơi ông hông krao anai hiư̆m pă chiến lược kơ ñu. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn hmâo lu mơnuih người Việt hải ngoại dŏ ur krao kơ bruă, kơ tơlơi hơdră hông krao. Biă mă hông krao lŏm tui glaĭ, yua hơget ñu tui glaĭ. Anŭn tơlơi anai kơnơ̆ng hông krao hăng bộ trưởng của Mỹ đôč ñu thâo kơ hơdră anai. Pơ mơnuih người Việt pơkŏn ñu thâo mơ̆, ñu ƀu thâo, ñu kơnơ̆ng ƀuh anai ñu hil yơh. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ dua čô ñu yua chuyên gia. Tơdah ta lĕ ƀu djơ̆ chuyên gia, ñu chuyên gia ih, ñu tui phân tích kơ bình luận kơ bruă hơdră chiến lược kơ hông krao, kơ bruă mă. Đa ơ, đa ƀu ơ ôh, đa hil, đa ƀu hil kơ bruă hông krao ngă anai. Tơlơi bưp kơ tơlơi čô čốt Đảng Cộng sản Việt Nam. Anai mơi brơi sem hmư̆ tơlơi yit lĕ anai dŏ. Bữa nay thì cái hai lần cuộc kéo tới cuộc biểu tình ngay ngã tư đường Phúc Khớp và Hà Gia, ngay cái sát nách của thành phố Garden Grove với Webster đó, nó sát cạnh nhau ngay cái biên giới của hai thành phố đó, thì con đường đó là đường chính của Lít Sài Gòn, bên cạnh đường Bolsa đó. Thì mục đích của tới là cuộc biểu tình những người mà phe của Phát Bùi, mà đa số là những người ủng hộ cho bà Nguyễn Phương Hằng, cũng như phe đảng của Phát Bùi. Thì trong đó có cái người mà của một cái nhóm của cho rằng là bị chống đối, bị lên án, đó là ông Andrew Lê. Thì chính vì vậy, cô kéo về đó tại vì nhằm mục đích để biểu tình ngay cái cơ sở thương mại của ông Andrew Lê, tại ông ta có một cái văn phòng dịch vụ làm đủ thứ, bán bảo hiểm, rồi làm DMV, rồi thông dịch này nọ. Thì ngay đó, ngay cái góc đường Brookhurst và Haza, do đó cô về đó có biểu tình. Mà trong khi cô biểu tình á, thì cô lên án rất là nhiều người, tôi nghĩ khoảng 10 người đó, khoảng vậy. Thì trong đó là Andrew Lê là chính, tại cô kéo ngay tới ngay cái địa điểm mà dịch vụ thương mại của Andrew Lê. Như vậy cô có mục đích là chống ông Andrew Lê và những người mà cô cho rằng là phe của Phương Hằng và phe của Phát Bùi. Và chính vì vậy cô kéo về ngay trước cái tiệm của Andrew Lê, dù rằng không vào đứng trước, tại vì nằm trong private, cái chỗ đó là chỗ riêng tư ở khu shopping, nhưng cô đứng ngay đầu đường mà cũng trước đó thôi, nhưng đứng trên cái lề đường của chính phủ công cộng, do đó cô đứng đó được. Cô giăng cờ vàng và khẩu hiệu, biểu ngữ, poster loáng cao cao, và đứng cô cầm loa cô hát loáng cao cao. Thì bữa nay các quý vị, các bạn muốn theo dõi thì vào cái YouTube của anh Mai Tiến Dũng, TD Media, hay của Nam Quang, của Phi Dũng, vân vân. Rất nhiều YouTube trực tiếp chiếu cho cảnh sáng nay, nói là khoảng 3 tiếng đồng hồ, và khoảng 3 tiếng đồng hồ. Thì nói chung, vừa rồi đó, anh hỏi cái mục đích, thì mục đích chống những người nào mà cho rằng là lợi dụng cờ vàng, đặc biệt những người ủng hộ bà Phương Hằng, cũng giống như là phe đảng của Phát Bùi. Và thứ hai nữa thì chính yếu tới ngay cái địa điểm là địa điểm khu thương mại. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla khăp ing ih hmư̆ laih kơ tơlơi yơh tơlơi abih bang bruă mơnuih ƀôn sang hải ngoại dŏ pơ anih čar tač rơngiao hmâo tơlơi rŭng djŏp anih, tơdah biă kơ bruă kơ tơlơi hơdră, laih hông krao, laih dơ̆ng kơ bruă tơlơi ñu iâu xây cầu với xây tường anai. Anŭn mơnit anai hlâo mơčih mông, ƀơi mơnit mông dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp mơi mơđung đĭ kơ bruă Yuan rŭng hải ngoại ur krao dơ̆ng kơ ñu pơ adih kơ tơlơi ka ƀu thâo ôh hơdră hiư̆m pă, hơdră tổng thống Trump kiăng pia glaĭ, laih hơdră hông krao trŭn pơ anih lŏn čar Việt Nam. Ƀu hmâo ngă kơnư̆ ôh, ñu lĕ ngă kơpan đôč. Anŭn ta sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi pơhing krăp rơmông bơni ta ƀă lŏn ala. Sĭt nik mơi pơhiăp anai lĕ, anŭn mơi hmư̆ pơdah brơi ih ka ƀu djăp ôh, yua dah anai lĕ hlâo abih mông, hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi pơdah ta tlâo ta pă, brơi abih ană ƀuôn sang sem lăng, pơñen ƀuh klă đah hloh kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi ta ƀuh, tơlơi chiến lược cộng sản sụp đổ ra sao. Anŭn ta sem lăng. Người Việt với người Việt ra đây. Anai ta ƀă lăn la.